Selamat pagi ya teman-teman. Kita menuju ke bengkel Lelas Mbah Yanto lagi lewat jalur selatan. Lewat jalur selatan ini ya teman-teman. Jalan M Yusuf tapi yang lewat jalur selatan. Ya, kita masuk ya teman-teman. Kita masuk ya di tempat lase Mbah Yanto atau tempat lase Mas Erwin. 31 Oktober 2024 ya. Kita masuk di tempat lase Mbah Yanto. Kita update VR kembali ya. Kita update VR kembali. Ini ya teman-teman, untuk siang ini 31 Oktober pas lewat mampir untuk update VR. Ya, terima kasih ya. Kan cuma Mas Erwin pulang. Ini ya teman-teman, sudah hampir jadi ya ini ya. Sudah hampir jadi. Ya, sampai sini dulu ya teman-teman ya. Besok dilanjut lagi. Ini mumpung pas lewat tadi mampir. Jangan lupa ya untuk mampir di channel Sakarmu. Bisa mengetahui update terkini dari informasi Dusun Karangwatu. Jangan lupa untuk like dan subscribe-nya. Ya teman-teman, terima kasih ya, terima kasih. Nah, ini pas mau pulang malah jadi pas di sini ya, jadi pas datang ini teman-teman. Jadi pas datang, tambahi lagi videonya, gitu ya, tambahi. Itu pas jadi pas datang ya. Gitu ya, sudah cukup sekian dulu ya teman-teman ya. Kotak VR-nya sudah hampir selesai. Iya, terima kasih.